Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа, уаха ҳдырраҭараҿ. Аԥсны ашколқәа зегьы рҿы игеит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы. Кавказтәи аибашьра иалаӡыз ргәаларшәара амш азгәарҭеит Аԥсны. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идҵала Гәдоуҭеи Очамчыреи рраионқәа ирызшахоит аџьықәреи лаҵатәы. Гагра араион Цандрыԥшь аҳабла афымца лашарала еиқәзыршәо зымчхара ҳараку атрансформатор ҿыц ықәыргылахоит. Аԥсны ашколқәа зегьы рҿы игеит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы. Аҵарадырра аминистрра арбагақәа рыла ари ашықәс азы 1100-ҩык аушьҭымҭацәа ыҟоуп, урҭ рахьтә 12-ҩык медалла иалгоит. Ажәбатәи, иара убас 11-тәи аклассқәа рзы аҵыхәтәантәи аԥышәарақәа мҩаԥгахоит рашәарамза 20 рзы. Анаҩс иазгәаҭоуп ақалақьтәи араионтәи баллқәа. Уажәы ишәыдаагалоит ҳкорреспондентцәа аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы иазыркыз анҵамҭақәа. Аҟәатәи 10-тәи ашьхарауаа рышкол аҿы шьыжьнаҵы Аԥсны ахи аҵыхәеи ашколқәа зегьы рҿеиԥш игон аҳәынҭқарратә гимн абжьы. Анаҩс ишаԥу еиԥш аушьҭымҭацәа рнапала ишьҭырхит абираҟ. Ари атрадициа иахьа уажәраанӡагьы ихымԥадатәны ԥсахрада шықәсы рацәала иааиуеит. Аиҳабыра мҩа ианыло аҿар рыжәлар рԥеиԥш рҭакԥхықәра ишахәҭаку аҵакы аанарԥшуеит. Сынтәа 10-тәи ашьхарауаа рышкол аҿы 62-ҩык аушьҭымҭацәа ыҟоуп, урҭ рахьтә аӡәы ахьтәы медалла далгоит. Аныҳәаҿа ажәа зманы иқәгылаз аҿар рахь рхы нарханы ԥхаррала иҭәыз ажәақәа рзыркуан. Мҩамш ирзеиӷьашьо, ирыдырныҳәалон ашколтә ԥсҭазаара ааныжьны, изныло амҩа ҿыц маншәалахарц, гәырӷьарала иҭәызарц. Ҳаҭыр зқәу, гәык-ԥсыкала ҳазыҟоу ҳашкол аушьҭымҭацәа, даҽазныкгьы ишәыдысныҳәалоит, ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа, аманшәалара. Шәара шәынхоит зхы иақәиҭу, ихьԥшыму аҳәынҭқарраҿы. Шәара уаҵәтәи ҳԥеиԥш шәоуп. Шәызнылаз амҩа илашазааит, ицқьазааит. Ари ашықәс аҩныҵҟа зегь шәеидгыланы аџьабаа ду жәбеит. Аҵаҩцәа, шәаԥхьа ишьҭоуп имариам аусқәа. Иреиҳау аҵараиурҭақәа шәырҭалароуп, аҵара шәоуроуп, Аԥсны иахәаша аусқәа шәрылагароуп. Абарҭ аусқәа рҟны ишәзеиӷьаҳшьоит ақәҿиарақәа, алҵшәа бзиа. Арҵаҩцәа ахырхәаны иҭабуп ҳәа шәаҳҳәарц сҭахуп ижәбо аџьабаа ӷәӷәазы. Арҭ ахәыҷқәа рыԥсҭазаараҿы раԥхьа ироуа аҵареи ааӡареи абжеиҳара шәара шәнапы иануп. Раԥхьаҟа ишьҭоуп аԥышәарақәа, уа ирзеиӷьаҳшьап ақәҿиарақәа. Иҟоуп аҵаҩцәа аԥышәарақәа ҭины Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иҭалахьоу, убас Аԥсны иалкаангьы Урыстәылаҟа амҩа зхы анызҵаз, урҭ ирзеиӷьаҳшьап аманшәалара, ақәҿиара. Мҩамш, 11-тәи акласс ҳҵаҩцәа, иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит аҭаацәа изааӡаз Аԥсназын абарҭ ҳхәыҷқәа. Ари ҵакыла уазхәыцуазар, ари шьаҿак ԥхьаҟа, еиҭа ԥхьаҟа ҳҳәынҭқарра аргылараҿы. Аҵарадырра ахьыҟам аҳәынҭқарра зыҟалаӡом, аҳәынҭқарра ӷәӷәа зыҟалаӡом. Амҩа бзиа, мҩамш, амҩа ду шәанылоит, аԥсҭазаара захьӡу аманшәалара Анцәа ишәиҭааит. Ашкол хәыҷқәа еицыкәашон, еицышәаҳәон, аҟыбаҩ злоу аҿар ирықәгәырӷьо напеинҟьара рыгармыжьит. Ашәҭ шьыҵәрақәа ргәыҵаҳәҳәа аиҳабыратә классқәа рус рымазду актәи акласс аҿы аҵара хзыркәшаз ахәыҷқәа рышәҭ шьыҵәрақәа ргәыдыҳәҳәала ҳамҭас аушьҭымҭацәа ирыздырхиеит, урҭгьы ахәыҷқәа ҳамҭада инармыжьит. Зыблақәа ԥхеиԥхеиуа, зхы-зҿы лашауа аушьҭымҭацәа ргәы хыҭ-хыҭуа ирзыԥшуп раԥхьаҟа ишьҭоу аԥышәарақәа, зны ашкол аҿы анаҩс иреиҳаӡоу аҵараиурҭа аҭаларазы. Хымԥада, досу иалихит еизааигәаз ахырхарҭа, нас ирзеиӷьаҳшьап қәҿиарала аԥсҭазаара мҩаду анылара. Асида Малиаԥҳа, Ҭемыр Гәагәахьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи актәи абжьаратә школ 90-ҩык аушьҭымҭацәа рзы игоит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы. Дара рышьҭахь иаанрыжьуеит ахәыҷра ашықәсқәа, раԥхьаҟа ирзыԥшуп имариам, аха еиуеиԥшым хҭысла ибеиоу, илашоу аԥсҭазаара ду ашҟа амҩа. Ауаҩы иԥсҭазаараҿы ашкол даара акраҵанакуеит, араҟоуп адыррақәа ахьирҳауа, ихаҭара ахьышьақәгылоу. 11 шықәса ирылагӡаны аҵара еицызҵоз аушьҭымҭацәа рзы аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы агәырӷьара ду еиԥш алахь еиқәрагьы рзацуп. Шьҭарнахыс дара рышколи рырҵаҩцәеи рҩызцәеи абзиара зҳәо раҳәаны аԥсҭазаара ду ашҟа ршьаҿа еихырхәоит. Иахьа ҳара ҳзы игоит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы, ари даараӡа гәыхыҭхыҭра зцу мшуп сара сзы хаҭала. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, 11 шықәса инеиԥынгыланы аџьабаа ҳадызбалоз ҳарҵаҩцәа, насгьы урҭ ирывагылаз ҳҭаацәагьы. Сҩызцәа раԥхьаҟа ирзеиӷьасшьарц сҭахуп аманшәалара, иалырхыз рзанааҭқәа рҿы, насгьы раԥхьаҟа изныло амҩаҿы есымша ирзыԥшызааит аихьӡара дуқәа. Иахьа сара сзыҳәан даараӡа иду мшуп. Ну, сара ари ашкол аҿы 11 шықәса схызгеит. Исырҳаит сашьцәа реиԥш исыԥхьаӡо сҩызцәа. Игәхьаазгалоит, ари ашкол даараӡа бзиа избоит. Ари ашкол аҿы ҳҩызцәа аанхоит, 10-тәи класс, 10-тәи класс иаанхо ирзеиӷьасшьоит аҵара бзианы ирҵаларц, абзиара, агәамч. Игәхьааугалома уара ашколтә ԥсҭазаара? Аиеи, игәхьаазгалоит. Ашкол аҿы ирацәоуп ахҭысқәа иахьаҳгахаз, ахҭысқәа бзиақәа, ҳара ҳхәыҷра ара ииасит, аамҭа бзиан. Ашкол хәыҷқәа ааԥсарак ҟамҵакәа аус рыдызулоз арҵаҩцәа ракәзар, рааӡамҭацәа рнаскьагара акыр ирцәыуадаҩуп, аха убас шакәугьы раушьҭымҭацәа ирзеиӷьаршьоит аԥсҭазаара лаша, досу иалырхыз рзанааҭқәа рнапахьы аагараҿы ақәҿиара дуқәа. Иагьырацәамкәа, иагьмаҷымкәа 11 шықәса ааӡара ду ҟаҵаны, даҽа абиԥара ҿыцк амҩаду ианаҳҵоит. Ҳаҭыр зқәу ҳаушьҭымҭацәа, ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Шәызныло амҩаҿы ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа. Шәымҩа дууп, шәыԥсҭазаара амҩаду иацзааит шәызиааиуа ауадаҩрақәа. Ауадаҩра зцым аԥсҭазаара ари ҵакыдахоит, илҵшәадахоит. Еснагь иарбан хырхарҭазаалакгьы иалышәхуа шьаҭас иамазааит ауаҩы ихаҭара зырԥшӡо, изырҵауло ауаҩра. Шәыуаҩра, шәхаҭара, шәҵатәыс иамазааит шәхатәы бызшәа. Аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы иазку аушьҭымҭацәеи арҵаҩцәеи еиҿыркааз аныҳәатә уснагӡатә акыр илахҿыхын, аинтерес аҵан, ашәаҳәара, акәашара, азеиӷьашьарақәа рыла ихеибарҭәаауан аныҳәа. Ахәыҷра адунеи аҟынтә аҭакԥхықәра ду зцу, амҩаду лаша ашҟа ицо аушьҭымҭацәа рҵарааӡараҿы злагала дуу, рырҵаҩцәа ҭабуп ҳәа раҳәо, аҭоуба шьҭарҵеит рыԥсадгьыли аҵеицәа иашаны ишыҟало, уи амаҵ шазыруазы. Ҳҭаацәеи ҳарҵаҩцәеи рџьабаа ԥсыцқьала ҳшазнеиуа изҭоубоу. Аԥсны аԥеиԥш ԥхьаҟа агара еснагь ҳшазыхиоу изҭоубоу. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху актәи абжьара школ аушьҭымҭацәа рыбжьара иҟоуп хҩык ахьтәы медал аиуразы иқәгылоу, иара убасгьы имаҷым ԥшьба-хәба ҳәа иалгаз. Иахьатәи адныҳәаларақәа зегьы аушьҭымҭацәа ирызкуп, дара роуп ԥхьаҟатәи ҳҳәынҭқарра аԥеиԥш знапы иану. агәабзиара, агәамч, аманшәалара, шәара шәшьаҿа ихыжәгеит аԥсҭазаара амҩаду ахь. Ари аԥсҭазаара шәара шәзы амҩа лашазаап. Ԥынгылақәагьы шәоургьы, убарҭ аԥынгылақәа шәыриааиуа, иаҳа амч шәырҭо, ԥхьаҟа шәцо, шәхы ӡыржәго, шәыԥсадгьыл ӡыржәго убас шәҟалааит. Арҵаҩцәа рџьабаа даараӡа иҳаракуп. Шәҭаацәагьы рџьабаа шәмырӡӡеит, аринахысгьы шәықәгәырӷьо. Аԥсынра азыҳәан аџьабаа дуӡӡа жәбо, шәыхьӡырҳәаганы шәазыҟало, џьарамзар џьаргьы гхак шәмыхьуа, шәгәабзиара ҳаракны, аҳәоу еиқәшәара абзиабара ишәымоу иахьатәи аамҭазын абра шәыԥсшәа цқьаны, шәбызшәа цқьаны, шәуаҩра ҳаракны, даҽазныкгьы исҳәоит, шәыхьӡырҳәаганы шәазыҟалааит шәзааӡаз шәыԥсадгьыл Аԥсынра. Аҭаацәара рыхьӡала ашкол анапхгара ҭабуп ҳәа ралҳәеит Гәында Кәыҵниаԥҳа. Ҭаацәарак еиԥш ҳаҟоуп абри ашколи ҳареи. Ара иҟан агәырӷьара, аныҳәақәа, аԥхьахәқәа, ауадаҩрақәагьы анаҳԥылоз рацәан, аха убри зегь иахысны, ҳаԥсуа хьыбҿар иԥшӡаӡа, ахшыҩ бзиа рыманы, абас абри ашкол иалгоит. Иҭабуп идуӡӡаны, Нона Борис-иԥҳа, иҭабуп идуӡӡаны ҳаҭыр зқәу арҵаҩцәа. Ашкол ԥсҭазаара иадҳәалоу ахҭысқәа, хашҭра зқәым ахәыҷра ашықәсқәа, ақәыԥшра, анасыԥи агәыӷра зцу аԥсҭазааратә мҩахәасҭа шьҭахьҟа инхеит, уажәшьҭа иаамҭоуп адырра ҿыцқәа рырҳаразы азанааҭ алхра. Аныҳәатә усмҩаԥгатә ахыркәшамҭазы аушьҭымҭацәа рзы игеит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы. Игоит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы, аушьҭымҭацәа ишьҭагылам, бзиала ҳарҳәоит шьыжьы. Мҩамш шәықәлааит! Алика Цәаԥшьԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Сынтәа Гәдоуҭа араион аҟны абжьаратә ҵараиурҭақәа ирылган аԥсҭазааратә мҩаду ианылеит 300-ҩык инарзынаԥшуа аҿар. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп Оҭар Демерџьиԥа ихьӡ зху Оҭҳаратәи абжьаратә школ аушьҭымҭацәа 10-ҩык. Абри ашкол аҟны еиуеиԥшым аамҭақәа рзы аҵара рҵон ашьҭахь Аԥсны анҭыҵгьы еицырдыруа иҟалаз аполитикатәи, ауаажәларратәи усзуҩцәа, аҵарауаа, аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Иахьатәи аныҳәа иалагеит амилаҭтә гимн арҳәаралеи аҳәынҭқарратә бираҟ ашьҭыхреи рыла. Анаҩс ажәа иаԥсахуан ашәа акәашара. Ақыҭа ԥшӡа, аԥсуа қыҭа бзиа Оҭҳара, наанатәгьы абра иааӡаз амаҵурақәа ныҟәгоит аҳәынҭқарра аганахьала. Иахьагьы саарыхәшоуп, ахәыҷы бзиақәа абра ашкол иалгеит. Рымҩа ԥшӡахо, абзиа рхы иҭашәо, абзиа иныҟәырго, Аԥсны иакәымкәа, ҳаԥсуа ныҟәырго алшарақәа Анцәа ириҭап. Абри ашкол, Оҭҳаратәи абжьаратә школ Оҭар Демерџьиԥа ихьӡ зху, наџьнатә аахыс ара аушьҭымҭацәа маҷымкәа иҟалахьеит. 120-ҩык рҟынӡа иахьа иҭоуп ашкол, урҭ рахьтә иахьа 9-ҩык ахәыҷқәа ашкол иалгоит. Урықәгәыӷратә иҟоуп сара иахьынӡазбо, сгәы иаанагоит, раԥхьаҟа иҵегьы аманшәалара рыцны, аԥсҭазаараҿы ирылшо зегьы рзыҟарҵо, рыԥсҭазаара, рыԥсадгьыл алгьы Анцәа иҵара. Сара иахьа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, 11 шықәса аан абра ҳзызуаз ҳарҵаҩцәа, ахаан иаҳхашҭрангьы ҳаҟам, иахьа ашкол ҳалгоит, аха шәаҳхашҭрангьы ҳаҟаӡам, ҩынҩықәра наҳҵаргьы. Иҭабуп идуӡӡаны ҳәа ираҳҳәоит ҳарҵаҩцәа. 11-тәи рышықәса иҳадырблеит аџьабаа рацәаны. Иахьа иара убас ҳара ҳаиҿцәажәеит Гәдоуҭа араион аҵара ҟәша аиҳабы Адамыр Ҳаразиа. Иахьа Гәдоуҭа араион аҟны 29 школ игеит аҵәҵәабжьы, аушьҭаратә аҵәҵәабжьы. 29 школ рҟынтәи 282-ҩык ахәыҷқәа мышьҭабзиала ҳәа ршьаҿа ихыганы ашкол ахыбра ааныжьны ианылоит амҩа ҭбаа. Урҭ рҟынтәи гәадурала иазгәаҳҭар ҟалоит 26-ҩык Аԥсны аҳәынҭқарратә университет, нас имҩаԥнагаз аҩадахь аҳаракыра аҟны рхы аладырхәит, еиҳау, нас абалқәа роуит, убри абалқәа рыла, нас хәыда-ԥсада аҵара рҵаратәы аҭагылазаашьа рымоуп. Иара убри адагьы Аԥсны анҭыҵ иреиҳау аҵараиурҭақәа рҟны ҳхәыҷқәа Россотрудничество излаҳанаҳәало аинформациа, 30-ҩык инареиҳаны уахьгьы ршьаҿа ихыркит, уахьгьы иҭалахьеит. Аха уи ахыԥхьаӡара иҵегь иацлоит, агәра ганы сыҟоуп, ҳхәыҷқәа ахьыҟазаалакгьы изыхәҭоу еиԥш рхы бзианы иаадырԥшып ҳәа. Ирыдысныҳәалар сҭахуп аҿар, уи иара ҳара ҳраион адагьы Аԥсны ахы аҵыхәа ахьынӡанаӡааӡо, изныло амҩаҟны еснагь ирыцзаап аманшәалара, аҭынч ԥсҭазаара, иара убри адагьы нас ҳаԥсадгьыл азыҳәан ихьӡырҳәаганы, ахьӡ дуқәа еснагь иаԥсахо, рҵас рқьабзқәа ныҟәырго. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашколтә ԥсҭазаара, ахәыҷра, ари аамҭа ус баша иухашҭуа акы акәым. Уи ацуп алахҿыхра, агәырӷьара, ԥхьаҟатәи агәҭакқәа. Аушьҭымҭацәа рышкол гәакьа аанрыжьуеит. Урҭ дыруаӡәкуп Аслан Габуниа. 11 шықәса ари ашкол аҿы адыррақәа зырҳауаз арԥыс игәҭакқәа дырзааҭгылеит. Игәхьаазгалоит ашкол, сахьалгогьы иарагьы сҭахым, аха иаҳҵари, аамҭа цоит. Актәи акласс инаркны абра ҳаидтәалоуп ҳҩызцәа зегьы, абра аиашьа, аиаҳәшьа еиԥш ҳауҟоуп. Игәхьаазгалоит, ҳаибабалоит ҳәа убыс сгәы иаанагоит. Уажәы ашкол салгар, аррахь сцоит, сыԥсадгьыл сыхьчаларц азыҳәан, салгар усура, пограничник. 11-тәи аклассқәа рзы аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы газар, арҭ ажәҵарақәа реиԥш еидтәалоу актәи акласс аҵаҩцәа макьана аҵара шықәсқәа рацәаны раԥхьа ишьҭоуп. Дара ражәа мроукәа, аҵара шықәс иалагӡан иаадырԥшыз аихьӡарақәа ртәы ҳзеиҭарҳәеит. Аинтерес ацызма актәи акласс ахь аныҟәара? Иаиеит. Ишәҵеи? Иаҳҵеит ампылқәа, ашьҭыбжьқәа. Шьҭа аԥхьашьа бдыруама? Ааи. Бгәырӷьома аԥсшьара ахьааиз? Ааи. Избан, иҟабҵалои аԥхынра, быԥсы шԥабшьало? Амшын ахь сцоит. Аҭаацәа рхәыҷқәа рнапы ианкны актәи акласс ахь ианааргои, дара ашкол аҿы рҵара анхдыркәшои 11 шықәса рыбжьоуп. Алахҿыхреи агәырӷьареи зцу урҭ ашықәсқәа ирылагӡаны аҵаҩцәа ироуеит адыррақәа, идырҳауеит аҩызцәа. Азанааҭ алысххьеит сара уажәы, Аԥсны аҳәынҭқарратә университет аҿы сыстудентуп. Олимпиада ала сахьаиааиз азы биохимикатә факультет аҿы уажәы аҵара сҵароуп, нас Урыстәыла сиасроуп. Сҩызцәа, 11 шықәса класск аҿы ҳтәан, даара бзиа избоит, ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч. Сара сышкол бзиа збоит, аха сахьалго сгәы иалоуп. Даара ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳазыԥшын ари амш. Ашкол ҳаналгалак, нас иаҳҭахоит еиҭах ҳхынҳәырц арахь, игәхьааҳгалоит ҳарҵаҩцәа, ҳҩызцәа. Сара сҩызцәа ирзеиӷьасшьар сҭахуп агәабзиара, ақәҿиарақәа раԥхьа, аԥышәарақәагьы рзыԥшуп. Аҩышьеи аԥхьашьеи ахьырҵаз ашкол, раԥхьатәи арҵаҩы уҳәа аушьҭымҭацәа ргәаҿы иаанхо агәалашәарақәа маҷым. Ашколтә ԥсҭазаара хҭысла ибеиан, ажәаԥхақәа, азеиӷьшьарақәа, иахьа урҭ зегьы аушьҭымҭацәа ирызкуп, дара мҩамш ҳәа рарҳәоит. Амҩа шәызқәыло, иахьа ашкол абзиала ҳәа шәҳәоит, шәырҵаҩцәа абзиала ҳәа рашәҳәоит, аха уи иаанагаӡом ашколгьы шәхашҭуа, шәырҵаҩцәагьы шәхашҭуа. Абри аара аџьабаа шәыдызбалаз есымша шәгәаҿы иаҟазароуп, ишәгәалашәалароуп. Иааидкыланы сынтәа Тҟәарчал араион ашколқәа рҟны зҵара хыркәшаны аԥсҭазаара амҩа ду ианылаз аҿар 120-ҩык ыҟоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуара гәеисыжь сзырҳауан нас бзанҵы, бзиа ушԥазбо, сыԥсадгьыл Аԥсны. Аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы геит Гагра араион аҿгьы. Сынтәа араион аҟны ашкол абзиараз ҳәа ҳәаны аԥсҭазаара ду ахь ршьаҿа еихыргеит 273-ҩык аушьҭымҭацәа. Ибзиаӡаны ҳәа рҵара хдыркәшеит 12-ҩык, 11 шықәса аҵара ахьырҵоз ашкол аанзыжьуа, аҵаҩцәа раԥхьа ақәҿиарақәеи аманшәалареи ирзеиӷьалшьеит Гагра араион ахада ихаҭыԥуаҩ Хана Гәынԥҳа. Гагра араион ахадара ҳахьӡала, гәыкала ишәыдаҳныҳәалоит аҵара шықәс ахыркәшара иазку аныҳәатә мшы. Даҽа биԥарак, 11 шықәса иааӡа, ихьча, иахьа аԥсҭазаара ҿыц ахь инаскьажәгоит. Ари џьабаауп, хәы змаӡам ааԥсароуп. Ари занааҭӡам, арҵаҩратә мҩа ылызхыз ауаҩы изы ари ԥсҭазаароуп. Ҳаҭыр зқәу арҵаҩцәа, шәара шәааԥсареи шәџьабааи ҳара ҳҟнытә еснагь аилкаареи ахаҵгылареи ацуп. Дарбанызаалак ауаҩытәыҩса иԥсҭазаара зегьы иалеигоит раԥхьатәи ирҵаҩ лахь имоу абзиабара, ашкол ԥсҭазаара иацу аԥхарра. Даҽакы иузаламырҩашьо, уцәа-уда иҭысны, аԥхарра узцәырызго цәанырроуп ашколтә аамҭа. Ҳаҭыр зқәу ҳаушьҭымҭацәа, ари шәара ишәныруеит маҷк ихьшәаны. Шәара ишәыдаҳкылоит агәыӷра дуқәа. Шәара шәыԥсадгьыл аҵеира шәаԥсахароуп. Ишәхашәмыршҭын шәызхылҵыз аиааирагаҩцәа шракәу. Шәеиҳабыратә биԥара аҭынчреи ахьыԥшымреи ишәзынрыжьыз, хшыҩла ахьчара знапы иану шәара шәоуп. Кавказтәи аибашьра иалаӡаз ргәаларшәара амш Аԥсны есышықәса иазгәарҭоит. 19-тәи шәышықәсазы зықьҩыла аԥсуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ааныжьны ицар акәхеит Ҭырқәтәылеи ааигәатәи мрагылара тәылақәеи рахь. Аԥсуа мҳаџьырқәа рхылҵшьҭрақәа адунеи 40 аҳәынҭқарра инарзынаԥшуа инхоит. Зегь реиҳа аԥсуа диаспора рхыԥхьаӡара рацәоуп Ҭырқәтәылан. Аҭоурыхтә ӡыблара иақәыршәаз амш ҳтәылаҿы еснагь иргәаладыршәоит. Убас сынтәагьы аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы еиҿнакааит Самсон Ҷанба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә драматә театр аҟны атеатралтә қәыргыламҭа. Ҳцоит, ҽааҳәырак ҳамаӡамкәа, тәымџьара ҳаԥсра. Дақәшаҳаҭхеит гәхара зламаз, ирыхьчатәын иаргьы, идәықәлагәышьеит царҭа змамыз адугьы, ахәыҷгьы. Ицон ахыццакқәа ирцәыгналаз, Бзыԥ ахь ҵәыуо ицон, уаҳа злымшоз цәаҵа идалаз, ԥҳәыск лыԥсы илахон. Ицәеит алашара, игеит абыкь абжьы, уцәа уҭзырӡыӡаауа аԥсуаа жәытәан еигәныҩгас ирымаз, хлымӡаахк шыҟалаз узырдыруаз. Абар иҵит 160 шықәса аԥсуа жәлар рыԥсадгьыл иахыргеижьҭеи. Ишԥаҟоу нас Кавказтәи аибашьра ду алҵшәа? Аԥсуа мҳаџьырқәа иахьа адунеи атәылақәа жәпакы иҟьаны ирылаԥсоуп. Хабиԥарак рызқәа ҭыԥатәын жәҩан аҵаҟа иҟоуп. Аха иҟоуп иара убас урҭ ирхылҵыз ԥшьабиԥарак. Иахьа дара 50 ҳәынҭқарра рҿы хьӡы-ԥшала инхоит. Убас шакәугьы, ргәы-рыԥсы, рыԥхыӡ иалоу рыԥсадгьыл аҿы иҟоуп. Ҳажәлар рҭоурых аҿы итрагедиа духаз, ахырҵәара иахҟьаны мчыла зыԥсадгьыл иаҟәгаз, заб Аџьынџь, знышәынҭрақәа аанзыжьыр акәхаз, аҭоурыхтә ӡыблара иалашәаз ргәалашәара амш ҳтәылаҿы еснагь иазгәарҭоит. Убас, Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматеатр аҿы еиҿкаан аибашьра иамҭахәхаз ргәалашәара иазкыз ахәылԥаз. Ухьазгоит, сыԥсадгьыл, цәгьа сара сузқәыԥуеит, агәамҭа садгьыл, ушьҭа снаԥшуеит, агәамҭа садгьыл, уа ушьҭа снаԥшуеит. Ҩышықәса раԥхьа аибашьра ҟалаанӡа ҳхылҵшьҭрақәа Сириантәи, Иорданиантәи, Ҭырқәтәылантәи абра ҳарԥылон абри атеатр хазынаҟны. Убыс иаалырҟьаны алашара дырцәит. Иахьа абыржә ишыҟалаз еиԥш, алашара андырцә, абас ахьхьаҳәа игәыҭҵәкаагаха, ҳара ҳАԥсны жәлар рартистка Виолетта Маанԥҳа лыбжьы аацәырҵит. Итәаз зегьы илыцырҳәон ари агәаҟ ашәа. Иахьа Адгәыр Малиа арежиссиор убыс иаҳгәалаҳаршәа азыҳәан, абас абри ахҭыс еиҭа абас иаԥшьеигеит. Аха нас, уи ашьҭахь, ари ашәа Аԥсны жәлар рартистка Лиуда Гәымԥҳагьы илҳәоит. Ари ашәа ахаангьы ахамшқәа шәоуп. Аха уаҳа иҟамлааит ари еиԥш агәаҟ ашәақәа. Ҳара ҳҭоурых аҿы ари убыс инхааит. Рушьби Смыр ипоема «Семра ацыԥҵәаха». Гьаргь Чачба иажәеинраала «Уарада» атеатр иҩныҩуан. Уи дарбанызаалак игәаҵанӡа инеиуан. Бжьаҭала иансырӷызуа, исҳәоит гәырӷьа-ччарада, ари ашәа гәаҟ ажәабжьуп, игәыҭшьаагоуп, уарада. Ҭынч итәаз, згәалашәарақәеи зхәыцрақәеи зыҽрызҭаз амҳаџьыраа ирызку ашәа Шьышьнаани иазыӡырҩуан. Уи нарыгӡон Виолетта Маанԥҳаи Людмила Гәынԥҳаи. Убри аамҭаз Оҭар Хәынцариа ихьӡ зху амилаҭтә инструментқәа роркестр ахореографиа зцу амузыкатә ааҭгылара ҟарҵон. Ус гәырҩагас уаҟәымҵын, уашьҭаз инагӡа, иуцәыхьанҭоугьы мчыла уаҵаз, узхьымӡо цасҳәа уҷахьынӡа. Ахәылԥаз ахыркәшамҭаз Дырмит Гәлиа изкны Миха Лакрба ииҩхьоу ажәеинраала иалху ашәа налыгӡеит Ильда Кәыҷбериаԥҳа. Уи иҭаҩын сынтәа амҳаџьыраа ргәалашәара амш аҳаҭыр азы. Иахьатәи асценографиа даараӡа угәаҵаҟынӡа инеиуа акы акәны избеит, Шьышьнаани Виолетта Маанԥҳа «Алашара андырцәа» ианылҳәа инаркны, иара асценографиа даара аинтерес аҵан, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп абри зхәыцыз. Иҟамлааит уаҳа ҳҭоурых аҿы абри аҩыза амшқәа, абри ҭоурых даҟьак аҟны инхааит, хашҭра зқәым, аха уаҳа иҟамлаша акны иҟалааит ҳҭоурых аҿы. Анаҩс, аҿар абираҟқәа кны Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭа аҟнытә амҳаџьырқәа рбаҟахь инеит. Араҟа ишьҭарҵеит ашәҭқәа. Ари аусмҩаԥгатә иалахәын Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, аиҳабыра рлахәылацәа, адепутатцәа, ауаажәларра. Традициала ишаԥу еиԥш, аусмҩаԥгатәқәа хыркәшан агәаларшәаратә цәашьы ашьамаҟеи ашәҭқәеи амшын рыхҵарала. Иара убас агәалашәара асимволра зызуа Нарҭаа рымца еиқәҵан. Еизаз зегьы аԥшаҳәаҿы еиқәҵаз амца акыраамҭа рыбла рзаҟәымҭхо, уи аҵакы иацу ахьаа рхы-рҿы ианубаало, ҿымҭ-ԥсымшьа игылан. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Гәхаа, Давид Аҩӡба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идҵа ҟаҵарала арҭ амшқәа рзы Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсны аделегациа. Уи аилазаараҿы иҟоуп арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Вадим Ҳаразиа, Ауаажәларратә партиа ахаҭарнак Давид Ԥлиа, Гәдоуҭа араион ахада ихаҭыԥуаҩ Валери Аҩӡба. Аделегациа алахәын Кавказтәи аибашьра иамҭахәхаз ргәалашәара иазкны Қьефқьентәи апровинциаҿы имҩаԥысыз алахьеиқәҵаратә усмҩаԥгатә. Иара убас Сҭампыл имҩаԥысит Аԥснытәи аделегациеи Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуа культуратә центрқәа рфедерациа алахәылацәеи реиԥылара. Уи аҟны иалацәажәон ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл рамадара иаҵанакуа азҵаатәқәа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идҵала Гәдоуҭатәи Очамчыреи рраионқәа аџьықәреи алаҵаразы ажәла рзыршоит. Ҵыԥх аҳауа аҭагылазаашьа иахҟьаны анхацәа раарыхра ишазыԥшыз еиԥш изыҟамлеит. Ари аҭагылазаашьа аҳасаб азуны сынтәа анхацәа рџьабаа бзабааны ирԥыларазы аҳәынҭқарра излау ала ацхыраара ҟанаҵеит. Аџьықәреи лаҵатәы ирыҭахоит ишьақәыргылоу асиақәа инарықәыршәаны. Адгьыл ақәаарыхра знапы алаку анхаҩцәа рзы анхара иаамҭоуп, зхатә аарыхра ҟазҵо рыдгьыл ҵакырақәа аус рыдырулоит, аџьықәреи алаҵатәы аҿы ауадаҩрақәа зызцәырҵуа ацхыраара рыҭахоит. Очамчыра араион ахь иаагоуп 19 тонна аџьықәреи алаҵатә. Ақыҭа ахадацәа амашьынақәа рыман иаауеит, ишьақәдыргылахьоу асиақәа инарықәыршәаны қыҭацыԥхьаӡа шаҟа кьыла ақәшәо азырышьҭуеит. Ажәла ахәоуп Аԥсны аҩныҵҟа, аҭыԥантәи ажәлоуп ари, нас, ибзианы, иара ахаҭабзиарагь бзиоуп, иахьа, нас, абра ақыҭа ахадацәа ирзаҳшоит, ақыҭа ахадацәа иҳарҭаз асиақәа инарықәыршәаны, агротехника аԥҟарақәа гектарк аҿы иазоужьуп 21, 22 кьыла ҳәа убас иазыԥхьаӡоуп. МТС амчала Очамчыра араион аан ицәаӷәоуп 300 гектар рҟынӡа адгьыл ҵакырақәа. Ҳара, нас, Очамчыра араион ахада ибзоурала иаҳзоуишьҭыз аҟәрышь ала, ҭагылазаашьа хәыҷык, нас, ицәгьоу асоциалтә аганахьала, зхала иҟоу атәанчаҩцәа, нас, аибашьраан зыхшара ҭахаз, абарҭ хәыда-ԥсада 200 гектар рҟынӡа иҳамоу аҟәрышь ала 200 гектар рҟынӡа адгьыл ҵакырақәа рыцәаӷәара ҳаҿуп. 19 тонна иганы Гәдоуҭа араион иаанҳажьит, убра уажәшьҭа иаашара иаҿуп, иршахьазар ҟалап зегьы, иахьа ишыжәбо еиԥш, ара иааганы еиҭагьы 19 тонна ара ишьҭоуп, иахьа инаркны абра иааины иоуп ақыҭа ахадацәа. Гектарк амхы нхаҩы иахьа илазҵо, уи беиароуп, уи маншәалан иҟалоит. Убри анаҩсан Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада еиҭагьы абри аус аныҟаиҵа, иацы 10 инацҵаны, убра 30 тонна былтәы асолиарка азоушьҭуп Гәдоуҭеи Очамчыреи иахьа. Иахьа абыржәы амашьына цаны иҟоуп, иааганы абра иҭарҭәоит. Абри аџьықәреи лазҵоз зегьы убырҭ ироуеит асолиарка убри злаларҵаша. Аџьықәреи адәқәа раҳкәажә ҳәа иԥхьаӡоуп, Аԥсны иара ахкқәа рахьтә ашкәакәеи аҩежьи аадрыхуеит, аха еиҳарак аларҵәара змоу аџьықәреи шкәакәа ауп, убри ажәла ауп уажәы ақыҭақәа ирзыршогьы. Ишыжәдыруа еиԥш, ицаз ашықәс азыҳәан аҽаҩра уиаҟара уааигәырӷьартә иҟамлаӡеит. Еиҳарак ҳара нас иааҳрыхуа аџьықәреи ауп, ақыҭа анаҟәыдеи аџьықәреи, нас ауҭраҭыхагьы. Аџьықәреи шыҟамлаз зегьы ирдыруеит. Ҭабуп ҳәа расҳәоит иахьа аиҳабыра аԥхьа Аслан Гьаргь-иԥа инаиркны, абри ргәаҟны инаганы, ииашаҵәҟьаны ихаҵгыланы, ҳраион аиҳаб иоума, егьырҭ аҷкәынцәа роума абри аџьабаа дызбалаз нас. Уеизгьы-уеизгьы ара тоннала аџьықәреи рзымшазаргьы, досу иҵанакуа адгьыл иақәнаго ажәла ҳарҭоит, нас, агьырахь нас ҳаргьы хәыҷык ҳааҳәцымцар ҳхы ҳахәап, ажәла рцәымӡып ҳәа. Иахьа иҟоу, ишыҟоу, аҳауа аҭагылазаашьа иахҟьаны ҵыԥх аҽаҩра маҷк имаҷӡахеит ажәлар рҿы, аӡы ахьыҟалаз ҟалеит, аарҩара ахьықәнагаз ҟалеит. Иахьа сара схы нарханы исҳәарц, аиҳабыра, аҳәынҭқарра аиҳабыра, ақыҭанхамҩа аминистрра, иара убас Нугзар Шоҭа-иԥа Џьынџьал абра аинвалидцәа рассоциациа аиҳабы, Абри дахаҵгыланы, абри ажәлар инвалидцәа, зҭаацәа ҭахаз, абарҭ зегьы-зегьы абри ахаҵгылан иахьа иҟарҵаз даара иҭабуп ҳәа расҳәоит. Аҽаҩра беиа ҟалааит сынтәа. Анхаҩцәа аџьықәреи алаҵатәала реиқәыршәара алыршахеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз адҵала, уи азы 4 миллионк аԥара азоужьын. Отбиралась кукуруза, представитель Минсельхоза, это когда закупалась, непосредственно находился, и вы сами видите, кукуруза соответствующего качества. Здесь вопросов просто никаких не может быть. И дефицит семенного материала создался, и поэтому как бы это разовая акция помощи. Аԥсны иҟарҵо афатә хкқәа инарылукааратәы иҟоуп абысҭеи аҟәыди. Ҳмилаҭтә культура аиқәырхара знапы иану ақыҭақәа сынтәа еиныргало аарыхра бзиахааит. Амра Зарандиаԥҳа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гагра араион Цандрыԥшь аҳабла ахәҭак афымца лашара иоуит аихамҩа лашарала еиқәзыршәо астанциа аҟынтәи. Аха иара амчхара зхом ауааԥсыра алашара роурц азы. Иаҭаххеит атрансформатор ҿыц ақәыргылара. Мышқәак раԥхьа аҭагылазаашьа аԥсахразы Амшын Еиқәафымцамч аусзуҩцәа Цандрыԥшь аусура иалагеит. Шәахәаԥш Сариа Кәарцхиаԥҳа иазырхиаз анҵамҭа. Ашьыжь Амшын Еиқәафымцамч ахыбра хада ашҭаҿ еизаз анаплак аусзуҩцәа рҽаздырхиоит Цандрыԥшьҟа амҩа ақәлара. Атехника ҷыда иақәырҵеит аподстанциа ахь игахо 10 мегаватт иҟоу атрансформатор ҿыц. Аҳабла аиҳарак астанциа маҷ аҟынтәи алашара аиуеит, егьи ахәҭа аиуеит аихамҩатә станциа. Цандрыԥшь аподстанциаҿ игылоу атрансформатор иамоу ақәыӷәӷәара ахьазышьҭымхуа иахҟьаны даҽакы авадыргылеит. Аихамҩа аусбарҭеи ажәлари ирзымхәаанӡа инеит. Уи аҟынтәи атрансформатор еиҭашьақәыргылан иҟоу ааганы, ҿыц амаругақәа ргылан, атрансформатор аҩбатәи ҳаргылар акәхап. Ари иаҳа ажәлар ирызкны аус ауеит, аихамҩа аусбарҭа иатәу иара аихамҩа азын аус аулоит. Адәыӷба анныҟәа аамҭа-аамҭала алашара дырцәоит. Аҭыԥантәи ауааԥсыра агәынамӡарақәа аадырԥшуан. Аха уажәшьҭа ара аамҭа кьаҿк иалагӡаны аҭагылазаашьа шьаҭанкыла иԥсаххоит. Арҭ аусқәа рзы аԥара азоурыжьит Гагра араион ахадара, Амшын Еиқәафымцамч анаплакы, иара убас Аԥсны адәыӷба нхамҩа. Афымца алашара иамоу ақәыӷәӷәара зегь раасҭа иахьыҳараку Гагра араион аҿы ауп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы афымца алашара ҩынтә еиҳаны рхы иадырхәо иалагеит ауааԥсыра. Араҟа х-подстанциак ыҟоуп. Руак аҿы аус зуаз трансформаторк бжьысит. Гагра 3 аподстанциа аҟан ҩ-трансформаторк ауп, 10-10 мегаватт иоуп. Руак Т1, замерқәа ҟаҳҵан, иаҳәаз ҳгәаԥхом. Ус игәаԥхом, иара аус ушьаԥынкылара анаҭар ауеит. Уи аҟынтәи аремонт ҟаҳҵар акәхеит. Мызкы аара ҳагар ауеит. Аӡыни аԥхыни рыбжьара уи ауп ҳзалагаз аҟаҵара. Иаҳа имаҷуп ақәыӷәӷәара алашарахь, усҟак аӡын иаҳа печкақәагьы ыҟоуп, аԥхынра кондиционерқәагьы туристцәа аныҟоу иаҳа иҟоуп ақәыӷәӷәара, уи ауп иахьа ҳзалагаз. Амшын Еиқәафымцамч анџьныр хада ихаҭыԥуаҩ Мизан Зарандиа иажәақәа рыла, ҳаԥхьаҟа анаплакы гәҭакыс иамоуп Гьачрыԥш иҟоу аподстанциаҿы атрансформатор аԥсахра. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Ҭемыр Ақәиба, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥшьымш ҳаԥсы ҳшьоит, изеиԥшрахозеи амш ҳаԥхьа ишьҭоу аԥсшьара мшқәа раан, иаҳзеиҭоуҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахӡом, избанзар анырра анаҭалоит аԥхара зцу аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәы. Уи иабзоураны амш аҭагылазаашьа ҭышәынтәалазаауеит, ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра шыҟац еиԥш иаанхоит, аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Гагра ҽынла 23, уахынла 15 градус рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Пицунда иахьаҵанакуа ҽынла 22, уахынла 16 градус рҟынӡа. Ҭыԥқәак рҿы аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Гәдоуҭа ҽынла 21, уахынла 15 градус рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Афон Ҿыц ҽынла 23, уахынла 17 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Очамчыра ҽынла 20-к, уахынла 16 градус рҟынӡа, аҭыԥқәак аҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа ҽынла 22, уахынла 16 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хыларгьы, зегь реиҳа ихадоу ақәа леиӡом. Тҟәарчал ҽынла 20, уахынла 16 градус рҟынӡа, аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гал иахьаҵанакуа ҽынла 23, уахынла 17 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом, аԥшаласрагьы маншәалоуп, 3-5 метр рҟынӡа. Риҵа иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, ҽынла 21, уахынла 15 градус рҟынӡа. Амш бзиоуп, ақәа леиӡом. Ԥсҳәы, ҽынла 20, уахынла 16 градус рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом, аԥшаласра 3-5 метр рҟынӡа, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 6 метрак рҟынӡа. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, ҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 23, уахынла 16 градус рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом, аԥшаласра маншәалоуп, 3-5 метр рҟынӡа инаӡоит, амшын аӡы аҟәандара акәзар, 16 градус рҟынӡа. Абри ауп иахьазы, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.